O'n cwyo yn fynd yna pan ni'n blant. Cyn i'n mwynhau ni ar y miliwn ha. Dwi'n byw chi'n eich o'n i. Swn i'n meddwl bod yn ei anterch bod yma'n dŷ fendigedig a mae'n bychod bod pobl yn dechrau gwneud yma'n dŷ. Yn 1881, mi o'na 72 o bobl yn byw yn y tai yma, dim ond un tŷ yn y wag. Adag hynny, oedd hi'n lwyd caled ofnadwy fan yma. Fel yna dweud, con o hwyl o'n di pres. Yn ddiar o'r rhan fwyaf ydyn nhw. Ydyn llardu o'n nhw'n galw hi, ond y cymaint rhaid llad. Yn yr amser cynnar, cyn y chwareli bod i golwg yn Cwmorthin. A chi ddychmygu wan bod y doman yma ddim yma. Ac yn ei lle, o'na ddau fwthyn bach oedd yn cael ei galw'n tai Muria. Tu nôl i tai Muria oedd y grisia. Mi oedd yn mynd i fyny, efo ceffil neu ar droed i fyny y cwm. Mae bobl oedd yn trafilio drwy'r cwm, bobl oedd yn teithio drwy Gogledd Cymru a Cymru hunan, wedi synnu faint o serth oedd y grisiau yma. Ac faint o hawdd oedd y ffermwyr y cwm ar eu ceffyla yn gallu mynd i fyny heb gorfod fod lawr i gerdded efo ceffyl. Oedd eu ceffyla nhw yn gwrthod wneud. Wrth gwrs, y grisiau yma ydy lle mae enw tan y grisiau wedi dod. A wedyn, ambiti rydw i sgynna ni ddim map, dim llun, a ddim byd yn dangos y grisiau yma fel yr oedden nhw. Fel welwch chi ar y mynydd tu ôl mi, mae yna graig sydd yn smwdd ofnadwy. A hwn wedi cael ei greu yn oes y ia pan gath Cwmorthin i greu wrth i'r hew dyllu drwy'r tir a wneud y cwm yma. Ar ôl hynny, yn yr oes y ia wedyn, fe ddoeth glasur arall i lawr a torri'r cwm lle mae tan grisiau yn ar y funud. A felly mae Cwmorthin yn esiampl da o be maen nhw'n galw yn Hanging Valley, lle mae un cwm yn gorffan yn sydyn pan mae'n cael ei dorri ar draws gyn gwm arall sydd wedi cael ei greu ar ei ôl o. Un o gymoedd plwydd ffestiniog yw Cwmorthin, a fel y dywed Griffith John Williams, awdur hanes y plwydd, yn un o'r cymoedd mwyaf rhamantus yng Nghymru. Mae traddodiad cadarn yn yr ardal fod yr un teulu, yr un llinach wedi byw yng Nghymorthin ucha am dros 800 mlynedd, bu farw yr olaf o'r teulu arbennig yma yn 1863, yn gan mwy ddoedd. Da ni'n sefyll ar y funud yn ystafell fyw gynta Cwmorthin uchaf, y ffarm hynna yn y cwm. Fama fi oedd teulu y Sean Jonesiaid yn byw am ganrifoedd. Mae yna hanes llafar bod y teulu mynd yn ôl yma wrach, gyn bellad a amser Norman Conquest. Ond wrth gwrs, os a ddim llawer o ffordd o benderfynu os ydy hynny wir neu fideo. Hen ŵr taw ac esgyrniog oedd Sean Jones olaf y teulu yma. Yn wladau iawn yr olwg ac hefyd yn wladau iawn ei ffordd, doedd o malio yr un botwm corn sydd yr edrychau allanol ac roedd ei holl fyd yn troi o gwmpas y ffarm a'i ffeiria a sut i brynu a gwerthu defaid a gwerthag. Mae'r traddodiad yn honni mae i Gymorthin ucha y daeth un o'r clociau cyntaf i Ogledd Cymru. Boed hynny'n wir neu beidio,
Mawr oedd yr helynt a'r stŵr a'r siarad pan gyrraeddo. Yr oedd pobl o bob man o'r ardal yn dod i gymorthu'n ucha i gael gweld yr yfeddod yma. Y diwrnod ar ôl gosod y cloc i fyny yn y gegin gofynodd y mab i'w dad. Da chi'n licio fo nad? Na dwi wir, a tipo Sean Jones. Dyma'r cradur mwyaf drwg i sŵn a glywais eto. Mi gadwod dŵrw drwy nos, stopio ar un munud. Mae'n hyn oedd y deulu di'n byw, ti'n di amel? Ia, ar un adag, dwi'n meddwl cyn o gwmpas yr wydiga yn y 19 ganrif felly. Yeah. Ar y teulu Sean Jones benderfynu torri'r ffarm yn ddwy wrth ddweud y wal yma i fyny fel partisiwn felly. Yeah. A wedyn mi o'na ddau deulu yn byw yma, wrth gwrs gweithwyr chwareli oedd anwy felly. Ac oedd yn hen daidi a'n hen daidi yn byw yma. Yeah. Cyn symud allan o fa ma i tai conglog, lle gath yn haid i enn i ti. Dyma ni ar ôl tyllu lle mae allan, de mel ddothon ni o hyd i hyn, a dyma'r byw gyno ni ti'n ôl i'r meddwl. A hi li, Llu'r grefsiaid y to, lle mae'r llu di fo'n torri fa ma'r tŷ yn y llu yn dod rownd yn ei hôl y fan hande. So mae'n rhaid bod y llawr yma ar ôl 1840 dim. Na fo. Ond dyma fo'r llaw gwreiddiol i. Ia. Chos dothon ni hyd i hwn, dod ti'n cofio, fan hyn oedd y grisiam di fyny o'r drws ffrant. A llawr y spens. Llawr y spens, na chdi, ia. Na fo, ia. Ia. Bydyn dyn ni... A dyn, wrth gwrs, na ni'n sôn bod ni'n meddwl bod o'n mynd yn ôl i'r canol oesodd. Ia. Achos yr hwn, yr hen, cryc bîm ma. Ia. Neu'r nenbren, dyma ma'n gael o fod, ia. Nenbren. Ond un o hyn ymdrwch o'r yma, a llall o'r ochr draw a cyfarfod yn y top. Wel, da ni'n gwybod bod y darn ycha wedi cael ei roi don wedyn, de. Ie. Yeah. Ar ôl nhw dorri drwy hwn. O'n i'n gwybod am y cwm yn iawn, ond i bod yn sgota na pam ni'n enogu na wedyn fyd. A mi da si swn i'n mynd i fyny, achos mae gyno fi ddiddordab mewn archeoleg. A dyma'r llechiodd ar y to, llechi mwsog da ni'n gael o hein, am bod nhw yn randoms, mae rai yn gael nhw pegis, mae yna bob math o enwaidd nhw, ond cerig mwsog da ni'n gael nhw. A rheswm am hynny, pan oedden nhw'n rhoi nhw ar y to, oedden nhw'n rhoi mwsog o dan nhw i gadw nhw, achos am bod nhw mryw lechan dda, mae hon ydy dwad of yma cyn bod y chwareli wedi dechrau yma. Ac mi athon ni fyny, y fi a fraig, a Mel, a edrych ar y lle, ac o bell oedd y weld, na, dydy o'm yn hen, mae fi. Mae yna benna llifia, da ni'n galw llechi sydd wedi cael ei llifio gan lu. A wedyn, oedd heini ydi adeiladu, y building di adeiladu o heini, so dydy o'm yn hen, mae fi. Fel mae heddiw, sa chi eisiau extension i'r tŷ heddiw, da chi'n mynd allan neu'r ochr, ond oedd yr hen fobol, ar i fyny oedd yr extension cyntaf mynd, oedden nhw'n yn cael rhyw faint o dir oedden nhw isio, ond oedden nhw'n cael codi a cael lloft, neud y grogloft, mwyn a thebyg yn lloft gyfa. Mae yna siampl dda fama o fel maen nhw wedi codi, neud extension fel da ni'n dweud. A dyma fo'r hen adeilad o'r country rockma neu'r cerig maen nhw'n gael o'r cia, a wedyn maen nhw wedi rhoi dy penna llifia, neu'r Sean Ends, a dyma hoel y thyr grefsiaid ar hon, a gath honno i ddarganfod gan, neu gath i inventio gan y gweithiwr y llechwad, chwarael y llechwad, sa 1840 dim rhwng ffona. Ond enw'r perchenog gath ani ar y grefs. Ar ôl hynny, mi gas i griw o ryw faint, o'na ryw ddeg o'n ni ddiw siŵr efo'n gilydd, a mi athon ni i dyllu na. Dyllu lawr a ffeindio bob peth o'na. Mae hwn rym o botyn pot llaeth, fel oedden nhw'n deud ystalwm, cadw llaeth ar ei cadw baran yn nhw, a mae hwn yn dod o byclu. So yna lot o hein ar y ffermydd ystalwm. Wan gwydra ydy hein, potel bach glas, a jyst yr gwylod o botel di honna. Dyma chi'n arall a hefo
ribbing yn o'n galw fo. Yn hyglwad o fel e. Ar draws. A dyna sydd o bobl, dydw bod nhw'n codi nos, eisiau nôl bath i'r cwpwr teimlo fanna a gwybod na hotel dal Gwynwyn oedd honna. Maurice Evans and Co. Household Oil Ffestiniog. Ia, oedden nhw'n defnyddio hwn ar anifeiliaid a hyd yn oed ar fobol hefyd. Ac oedd o'n boblogaidd iawn blynyddoedd yn ôl. A dyma chi lechan. Fysa plant yn ysgrifennu arno fo. Mae yna fatha pensel sa ni'n galw llechan a sa'n nhw sgwennu arno fo a ei llnau'n off a mae'n dod i ffwr fel la. A mae'n debyg iawn fysa yna ffram bren o'i gwmpas o. Rhi ddarn o getting clai a gwgws oedd nhw'n torri lot o hein sy'n ni feddwl pan nhw'n gwllw nhw ar y lloria cerig, ond nhw'n torri a yr egeinfyd ganrif ydi honna. Yna hen grad yna, a hen grad hwnna debyg wedi cael ei blacledio dros y blynyddoedd, a dyma mae archeoleg, pan da chi'n neud archeoleg, da chi'n dinistrio bob peth i'r adda, ond i chi recordio fo mae'n iawn, a wedyn dyma ddechrau tynnu'r grad wrth i gilydd, a darganfod bod yna hen harth ydi bod o dani, hen simna fawr mewn ffordd. Ac yn fanno, mi oedd yr uffarn. Ciw a fegir yn uffarn, ma'n de. Na chi, ia. Yn uffarn y mynydd fod. Wel, dyma fo'r uffarn. Neu'r ashpit, fel mae'r seison yn gael o. Ia. A fan un oedd yr simna fawr i'r adda mama, a dyn oedd yr mawn yn cael ei losgi ar y llwch y mawn yn mynd i lawr i gwylod yma, ydyn nhw'n llai o'na. A dyn nhw'n rhaid yn giw, pan oedden nhw'n mynd i'w dda iawn, oedden nhw'n dod i mama i'r cnisroedd. Ac unwaith oedd wedi cael ei fagu fan hyn, oedd y gythrael bach sydd o'n ôl. Hefyd, beth am ni ffeindio na fyd, oedd hen esgid plentyn. A beth o'n rhyfedd yn hon, o'n na bres a ni. Oedd y plentyn bach yma, rhyw oes, yn gloff. Dyn oedd i chi ar y lle ag yn ei ffeindio'r esgid. Yr un esgid, ia. Wedi cadw'n ei wrach i ffwrdd e. Ia, ia, ia. A dyn nhw'n caroed hein yn y simna, yn hen draddodiad, i gadw'r ei wrach i ffwrdd. Os unwaith oedd yr ei wrach i lawr, wedi canu ni fynd yn ôl i fyny. Ia. Do'n am reverse ar yr M broomsticks. Na, gwyth, na, gwyth. Wedi cael ei dal. Ia. Wel, i mi, mae'n bwysig iawn, mae'r tai bonedd, mae hyn i gyd ydy cael ei recordio i lawr, ond dydy tai y bobl cyffredin, dros am awr i'n sôn am hynny, yn ôl mel, ond ta 200 o bobl yn byw yn yr hyn. Oedd. Gwmwrthyn ma'n oedd. Oedd, oedd. Dwi'n meddwl bod fel a bod ni'n mynd anghofio nhw, mae eisiau cofio'r pethau yma. Da ni'n sefyll ar y funud tu nôl i rhestau iconic y cwm, tai llyn fel maen nhw'n cael ei galw'n lleol, cwmorthin teras fel maen nhw'n cael ei galw yn y dechreuad. Dylwch chi dau wahanol fath o gerig yn y tai. Mae'r cerig tu ôl i ni, yn y tai gwreiddiol, hyn di cerig isfain, granit, lle. Ac oedd hyn cyn i lot o lechi ddod allan o'r chwarel. Okay. Wedyn, pan ddoth y llechi allan full speed, full clex, fel da ni ddweud, dyma ni'n dod at llechi to, llechi llechan un. Mae'n bosib dyddio pryd y math yna ddant llu cael ei ddynyddio. So, mae'n bosib dyddio pryd mae'n llechan yna wedi cael ei dorri. Ond hefyd, mae yna rhyw feature bach mewn llechi, da ni'n siŵr iawn yn dan spes sydd wedi greu, os byddwch chi lawr fyna. Welwch chi lle mae'r llechan wedi torri ar ei draws, er bod y llu yn torri ar draws fel un. Does neb hyd y gwyddwn ni yn gwybod sut o hynna'n digwydd. Da ni'n ama bod o, gan bod y llu yn llac braidd, ia? Ar ei uchel, a bod i'n neidio pyn bach, lle. Bod i'n neidio dros y garreg. Oedd y chwarelwyr oedd yn byw yn yr rhestau yma yn cael eu cyflogi can chwarael Cwmorthin ei hun
oherwydd y chwarael ei hun ar ei adeiladu, y talu am adeiladu yr rhestau ei hun. Ie, oedd y teuluodd yn byw yna mi, plant yn i'r ysgol, bob beth o'na. Ym jes barrig, fe nhw. Bobl yn byw yna nhw. Pa rhywun wedi fyny, a dod yn ôl chi fel, cofio gweld dillad ar lein o fydden yn de. O'na dyn tai y llyn, o'na, dwi'n cofio Mrs Sarah Jones yn byw yna, a'i wyres, ac ddari mynd yno, a wedyn fydda nain yn gwneud llon tyn nawr, o ga cenni cri amdan hwy fyny i Sarah Jones ac Arwina. Dwi'n meddwl bod gen i un neu ddau o'r dau yna. Dych chi'n bod yn byw yn un neu ddau o'r tai yna. Ac oedd dwi'n gweld ti rwan gall gwyn gen i hi a ffeito gwen laes gen i hi. Da ni a llol bach ar ei gwar. Da nhw'n deitha ni am di hel Cyristion a Gwsberys i'r ar, oedd gerddi'n llawn o goed, a wedyn dda ni'n ei cam dar hyn i adra, wedyn hefo ni. Cwmwrthu'n le, go brysur yna, griw'r mawr o ddynion yn weithio hwnna. Pan ni'n blant, cyn i'r rhyfel, a ni allan fyna, gyda marodod o'r ysgol, a chi'n gweld llwch yn codi ar yr all, dynion gwsgwyd o'r dynion gwaith e. Dod adrodd angen nhw'n gymaint o'n ddim gerdded lawr i ddal tren. Lot o ddoch o'r pindryd a port a ffordd e. I ddal tren fach i anno a bwysos i blynau e. O, dda le bwysos rhywun adwy. Dynion yn ein blant a ni bydd y dynion yn gwan am lampad ac yn o'r canwyll o'r gynnyn nhw. A dyn snwffyn am y galw. Dyn bach o canwyll. A dyn o dynion oed hwnnw ni o cadwasgol da dyna ni yna'n golau oedden nhw'n sy'n snwffyn so ni wneud lantar o'n dyn de wneud lantar a gael snwffyn gyda dynion i gael golau ni de golau tyfforra fydd ag yna yn blackout de oedden nhw'n clywed i sŵn i draed o a'n gweld llwch yn godi. O'n i'n byw yna ac ys i'n unio magyn yn bwrs 16 y stryd yna. A wedyn ar o prodi sy'n fan comedd o sy'n fan hyn. A wedyn, da ni'n clywed yn hat, fi yn chwaer yn clywed yn hat yn colli'n mam pan o'n i'n dau yr oed. A fi'n hat, dwi'n mynd o'n da chi'n iawn, oce, a fi'n clywed yn mynd cael rwyd ar gofad dynion yn dod i fyny ffor hyn ynde. Fi yn chwaer yn drws o'n. Yn gwychiad yn had i lawr, oedd bob un o'n mynd, aaa, maen nhw'n drws yn gwychiad, a bo ni allan yn drws fi yn chwaer fel e. O, coio yn yna pan ni'n blant, criw yna ni ar y wylio'r ha, da bicyn i cwn i, a da ni'n fewn i'r felin at y dynion, ac o'n had yn gweithio yna, a da'n had yn helni o yna, a da ni'n mynd syth, da ni'n mynd i chwarae'r ysgen nhw'ch ben gwrthyn, a ni'n cael croeso mawr o'n o, ac am bitan fi'n credu cymsa cynio o'r ddynion o ddallu. Yn gwna fydda ni nesaf nhw'n mynd adra yn helpu o ni. Mi ddim ond i'n helpu de. Mi ddim yn siŵr o'n gwyth â ffordd o'n ni. Amser di fi rhi fel blant ys dal o dda. Pan oedd y dynion yn criwlio, dod o gyn i llechi i lawr. Y llechi o'n gwbrythyn i lawr i'r lein bach o'n un. Ond y lawr ddwy yn clen. Un clen tai byrio. Balans un clen, yn ymwneud â'i. Oedd yn rhoi gen i llechi llawn yn tynnu yr ei gwag i fyny. Yn oedd yn o'r bwysig iawn i ni fel blant. Cyn gweld yn criwlio ydy. Ni oedd yn 200 hwnna yn gweithio yn o'r cyfnod yn ôl. Byddai ni'n blant. Fel oedd chwarael ac yn o'r bobl hapus braf ac yn fel oedd nhw'n dweud, con o hwyl ond i'n pres llydd ar ddewidiad a degno. Oedd yn ddiar o'r rhan fwyaf ydyn nhw. Oedd yn llardu o'n nhw'n galw hi. Oedd yn gymaint greu lladd e. Ond yn ddiar di. Yn llardu o'r un bobl yn galw. Chwarae'r cwmwrthi.
Y dwysau yn cael ei ladd, ond dwi'n cwyn bod o lawr yr rall. Roedd ni yn ei blant yn ôl yr rall yn disgwyl y ampirus o'r ampirus o'r ddiwedd yn ôl. Ie, mae'n wedi gwyna'r twll yn tanio o. Mi wedi digwydd o'n chi'n tanio tylla yn dan ddiar. A dyn nes yna, rhaid bwgwr ddim o'r rhai ar ei gielo'r gyn, gielo'r gyn o'r lleill. I bydd o'n dda i mi wedi'i chwthu i ni. Dwch, dwi'n cofio bu o faint o'n oed, allai dwch bod yna dyr i ddwll i fynd allan. A dyn nhw'n gwaith John 2, 3 yn mynd allan. A dyn nhw, bachan o'i fewn i'r agor. Ond dwi'n dwi'n dwll yn di mynd. Bu o'na, wrth yna bwdwr di, wrth yna ddŵr na fo. Oedd darn o'r bwdwr di wedi chwthu o'n i'n alw fo. A clec, de. A dyn nhw'n tair clec doedd. Ond dwi'n yna, yn iawn, dod yn tair wedi mynd, mae'n dwy wedi mynd. A dwi'n meddwl i fewn am i ddod twll gel y drin allan a i ddod o'i laddo. Dwi'n meddwl i, mae'n ei wneud cael 20 oed o'r dwrnod cynt neu rhywbeth. So lle mae'n dweud ydych yn ôl. Mae nhw wedi lledu y graig fan hyn i gael lle i'r reilffordd, fel ydy'r hoel. Mae nhw'r slipas. Yr hen reilffor, ond dwad o Conglog. A wedyn mae'n digor o lledyn bach ar y graig efo'n hyn. A dyma fo'r... Dyma fo'r tîn twll ar ôl pan o'n rhoi'r pwdwr dyn o'i danio fo. Ond mae'na dylla eraill i fod yna wedyn, a di hein, nil o hein i'n byd ar. Mae hein yw dylla bach modfad ydyn nhw. A mae nhw'n rhy smwdd, mae hynna di dwa wedyn rhyw dro. Da ni fyny ar ochr y gwisio fan. Mae gennym ni wbeth special iawn i ardal y chwareli, sef Rock Cannon. Yeah. Rock Cannon ydy lle mae... Yn ystod adeg maen nhw'n dathlu beth oedd priodas neu bod brenin neu'r frenhines yn dod i weld blaenau neu beth felly. Be oedden nhw'n neud? Oedden nhw'n tyllu fewn i'r garag. Yn cael speed i fe yma. Oedden nhw'n tyllu... Tylla gwahanol maint, gwahanol ddymdar. Reit i fewn i'r garag. Yn cael. A wedyn oedden nhw'n torri llinall a draws a un pwynt i'r llall. Dyn be oedden nhw'n neud wedyn oedd ffitio dynamite neu rhyw fath o bwdwr dŷ i fewn i'r tylla ac yn ei ddilyn o'r draws. Wedyn sa'ch chi'n tanio fo. Mae'n ce? So sa'ch chi'n gochwyn i danio fo ar un pen ac sa fo'n dilyn mawr y llunad sa fo... A wedyn dibynnu faint o bell oedd y twll o llall de. Dyna faint o sydyn oedd o nodan taro. A di benni faint o ddofn oedd y tylla, dyna oedd y gwahanol tonna'n taro hefyd. So os ydych chi'n cael bosib o fyna, math yna beth, ti'n fa? So os efo'n chwythu ar hyb o man. A mae yna rei o hein o gwmpas y chwareli i gyd. Oedd y plant wrth gwrs yn golygu mynd lawr i tan y grisiau i'r ysgol. Mi o'na cyn i'r capeli gael ei adeiladu ysgol Sul yn yr hen ffarm Cymorthyn Uchaf. Ond mi oedd hi'n galad neu wedi gael y plant wrth gwrs gael mynd lawr i tan y grisiau yn y tywyd drwg yn y gya. A mi o'na sôn gyn rhai bobl oedd wedi bod yn byw yma bod yr brif athro yn ysgol tan y grisiau ar y pryd yn helpu nhw dipyn go lew, cos oedden nhw yn sychu dillad nhw a oedden nhw'n dod lawr ac oedden nhw ddim mor strict efo be oedden nhw'n gallu cael gwisgo ar eu traed ydy'n be oedden teulu ddigwydd oedd bod nhw'n gwisgo Wellingtons neu beth i fynd lawr a wedyn oedden nhw'n newid i sgidiau'r ysgol yn y gwylod a wedyn cyrraedd i'r ysgol a wedyn newid yn ôl ar y ffordd i fyny oedden nhw'n dod i lawr i'r ysgol ac yr lu y beth allu ac eitha'n oer felly tan ddoth y Margaret Jones yna i fyw, de fyddwn ni'n mynd i fyny na i te parti hi allai. Ar ôl hynny fyddwn ni'n mynd rownd i hel cerich gwynion rownd y tŷ i gael ei dat i cynnydd ar bach allai. Yn y tŷ, Margaret oedd ein dweud, da chi eisiau mynd i'r toilet, gofnwch i mi. O, be mae eisiau gwneud yn gwneud? O, pam? Yn gwylod yr ardd, oedd i toilet fy nhw, ac yna ddwy set yna. Dim bawb eisiau rhedeg o'i gilydd. I fan o'i gaistad dwy'n o'i gilydd.
Ti'n ôl i ni fama, mae tai conglog, fel y gilwyr yn y dechrau, tan rar rhosydd. Gatho nhw'n adeiladu rhwng 1861 a 62 gyn chwaral rhosydd, ac oherwydd y broblem oedd gyn Cwmthyn nhw a Cwmorthyn efo mynd â stwff ar olwynion drwy'r cwm, dros tîr Cwmorthyn, fe oedd rhaid i bob peth oedd nhw'n ddefnyddio i wneud yr hystau ddod i fyny o croesor. Dan un o'r hystau yma gath yn haid i enni, pan oedd y tai yma yn llawn, fel sy'n ni'n dweud, o'r teuluoedd y chwarelwyr oedd yn gweithio fan hyn rhosydd, mi oedd un teulu, teulu Williams, a nhw i ddigwyr oedd y teulu olau sy'n mynd allan o'r cwm yn gyfan gwbl. Ar un adag, mi oedd y fam a'r tad, 9 o blant a 2 lodger yn byw mewn un o'r tai. Sy'n eich i feddwl lle o'na le, cos one up, one down, fel fod nhw'n galw nhw, oedd y tŷ ei hun. Nes i siarad efo Peggy Williams cyn iddi farw flwyddyn ddwy nôl, ac oedd hi'n deud beth yn digwydd oedd, o'na un lloft, ac o'na gyrtan rhwng ddwy ochr i'r lloft, lle oedd yr hogia'n cysgu un ochr, a'r merchaid ochr arall, ac y fam y tad yn cysgu yn y palwg i lawr grisiau. Yn mynd i lawr i, yn mynd draw i Conrog at Moni, rai mi gadeud yma ceffio'r poli, a fydda hi'n mynd â hi ffedoli i enwaith. Tu ôl i Dorfil yma yna arfor a disadwn, dwi'n cofio. A wedyn dda ni'n cael reid ar y poni o fan o'r ffate, dda Moni mynd â lap i'r ceffio'r hwnnw'n carlamu heb sadwn o ddim byd. Ar y ffordd fawr, de. Moni Conrog a hi o'r ienga o teulu Conrog. A fydda Moni'n dweud dowch yma, a mynd â ni'r hen gapel yna. Ac oedd y pulpid a'i gem ni'r wal fel a rhwng y ddwy ffenas fawr bob ochr. A dyna ni cael mynd i'r pulpid, ond dyna ni'n cael mynd gyn Monis ac oedden ni'n cael canu yna. A dyna ni'n cofyn yna ni'n eistedd fan yna yn ymlaen ar ein gwt mochyn ar y steps yn chwarae fan yna. Efo Moni, a'i mham i'n dweud, mae'n eich di mynd i damno nhw adra rwan. A Moni jyst wat y cwpl yn gadael ni ddod at y capal o'r ein i gerdded i lawr a byn yn un o'n edyn yn twllwch. Ar, golaid i frwnt y Moni chi. Moni deriol tompoi de. Pwysio ni dŵr a ddallai ac yn deud fel yna dydw i heb wneud a ddallai o dol i glif yta ni. Amser difyr. Amser llawr i'r un i ni. Amser difyr i ni fel blant. De. Rwy'n ystod o'r rhyfel o'r gwrs yn dod. Un o'r pethau mwyaf trist sydd wedi digwydd yn y cwmma dros yr oesoedd ydy yn 1941 mi aru awyren o'r awyrlu Prydeinig daro top y mynydd i fyny uwch ben y ffarm yn fyfancw. Oedd y peilot Robert Bruce McIntyre o Kamloops yn Canada. Di gwybod allan y Llywodraeth yn stryd o'n dorritydd yna. A'r clywed yr aeroplan yn mynd lawr ac yna oedd hael a niwl de. Oedd yna niwl dwi bod ar all y cyffyla, yr lotyd o beth yn all fawr. Da ni'n all fawr ti'n ôl o all y cyffyla di nhw yna. A gan y fanno mi o'r yw'ch chwech dorritydd risa oedd yna. Oedd yna'n clirio yn de. A ni ffordd i Lerpwl oedd o. Ddim dar goll oedd o, oedd o ddau ond nhw. Dau ddwy hryg yn de. Ni fynd yn fel gyfr. Ni fynd yn adegno. A na griw yn byw yn Quarryhaws neu'r blas gwrthyn Quarryhaws yn un o byw yno. A iddo hwgau ni yna rhywun hefo fo'n aros y ddau ni o'r cyntaf yna. A ni o wedyn, ond y ddau frawd i mi a ffrindiau mi. Ond o'n frawd yn wedyn anna'r iau yna fi, a ddo Elis wedyn. Ni'n ffordi, ni'n chwech oed, saith o Elis. Ond o'n i dragio fo fynd yna. Ni'n gogol i law, de. Y manna gen i. Ar y fos o'r ar y control, de. Oh no. No, fynd o hwnna, ddod ni fynd yna wedyn. Ac oedd y llen bwleti myddia. Yn hel i ni. Oedd yn chyrsi yna fel hyn. Ddod adra. A cyddia yn mynd yna.
Ar ôl dod o'r ysgol, oedd yna, ar yna un lein yna, a yn y grig, a tân yma, denig dros yr ochr, a gwrando nhw'n mynd allan yna. Rwy'n reportio ni i'r polis yn gwneud glicio'n mawr gyda'r nos. Ni oedd yn tynnu'r bwled i mewn mewn tân. A da waith o, rwy'n mynd ar home guard i fynd yno. A hi ni'n chwarae o'n dweud dref nôr. Roedd wedi gwrdd i fynd yna i hel y bwled i. Mi oedd yna, mi oedd yna wedyn, mi gyswch chi'n rhywun wedyn ar ei hola nhw. Rhaid i chi dwi'n gofio fel arno o'i law ond e. Pinstil y peilot yn godi fy 34 o lets wedi cael eu cadw i fewn o yna. Rwy'n gynnau byth. Rwy'n nhw'n dod ar corff o'r peilon mewn sach, ni'n gwael. I lawr yn o syl, de. A ni'n mynd o'r rath, ni'n gwael. Ti'n ôl i ni fyma, mae capel Tiberias. Gath i adeiladu yn 1866. Gyn yr Annibynwyr. Sgynna ni ddim llawer o record o fywyd y capel oherwydd y ffaith bod yr Annibynwyr ddim yn cadw record felly o beth ymlaen yn eu capelu nhw. Da ni'n hyd yn gwybod pryd ar enw orffan addoli yma. Felly, sa ddim llawer o mwy fe da ni'n neud efo hanes y capel yma. Mi o'na capel arall yn y cwm, capel y Gorlan, neu oedd rhaid ni alw fo capel y Golan, fel dwi'n dall. Mae hwnnw capel Methodistiaid Calfinaidd o hwnnw a gath o'i adeiladu neu gath o'i orffan blwyddyn ar ôl capel Tiberias. Cyn hynny, mi o'na ysgol Sul yn y ffarm Cwmochtyn Uchaf lle oedd plant y cwm a wrth gwrs oedolion y cwm yn mynd ar Brawn dydd Sul i gael ei dysgu yn gyfyddol felly. Mi agorwyd y capel, capel y Gorlan yn 1867 a mi ddywedodd Thomas Jones, Rosydd, oedd yn flaenor yn y capel, mi fydd yna bregaff yn y capel yma tan diwedd oes. Ond yn anffodus, ddodd i freuddwyd o ddim yn wir felly, cos mi geuodd y capel, da ni'n yma o gwmpas y 30au, pan oedd lot llai o bobl wedyn yn byw yn y cwm, ac o bobl yn mynd lawr i y capeli yn Tân y Grisia. Lle da ni? Da ni yn Plas Cymorthyn. Yma yma oedd y rheolwr yn byw. A y gweision yn byw yma hefyd efo nhw. A oedd yna gyrtans mawr fel faret. Neu fel or fel faret. Piws. Ac oedd yna dau lawr. A welwch chi y simniau fyny yn y top. So gyda nhw dan fyny grisia a lawr grisia. A hefyd, os fedrwch chi ddod o'n gwrnol o fyma, gyda'r adeg dan dy grau. Okay. Lawr fyma, mae yna le tân arall, so lawr fyma, sy'r gweision yn coginio ac i fyny grisiau fyma, gyd ti ddwy ystafell o leia, gyd ti le tân bach y fyna a gyd ti le tân y fyma hefyd. A dwy'n le tân y fyny grisiau eto, a swn i'n meddwl bod yn ei anterth bod fyma'n dŷ fendigedig a mae'n bechod bod bobl yn ddigon ar ei wlad byw yma. Yma twan gonglod chi. Oedd ar blant yn y griw o'r blant ar gwrs. Yn byw yn yr un beth yn ydw ar enw symud. Ddiwedd yn y diwedd i'r un di manager Rosydd e. Iwan Jones Rosydd. Yn o'n y blas o'n galw hwnnw. Yn byw yn o'r sbel. Efo nhw ar y mi eich ar gweithio.
O'n i'n bydd ar y ddeg oed, cario stwff i wneud dam ar y fyndyn y fyndydd. Bydd i fyndyn yn rhosau byd yn awr i saith y bora. Ie. Rwy'n sy'n aros y byddai'n dwy mawr allai, byddai'n bod adran i gael. Byddai'n aros o'n nhw'n conglog, ddim yn conglog o blas. Ond e, bendig ydych. Dyna rhywbeth smwl alding bach yn ymwneud. Dwy fyrlan yn cario i'r llynodd fa. Chydy gwerthau gallu. Ac yn tyfu pethau fydd yn yr ardi. Ie. O, le apus o'n adwy. Ac yn yna beth a fi bysgota. Dyna oedd yn beth a fi bysgota. Dyna ni'n cael mynd i'r afon, afon conglog yn y galw i'n afon dda ag yno. Dyna ni'n cael mynd i'r chian, dyna fod i'n yn helpu ag yn afon o'r lle. Dyna ni'n cael bysgol da yn o'n de. Dyna tywyd o'n adwy yn o'n de. Dyna ni'n braf, oedd i'n braf o'n ma. Mae'n bod man thwrs dyna ni. Mae'n braf, mae'n braf de. Ira ar colawr o'n. Ira, Fe'n na glinio ni stolwg oedd. Oedd yn bydd dibyg i'w. Diolch am hynny. A'r hew. Dyna llyn di'r hew i. Yn gwybod mynd o fo. Yn ogio cwnglog o glyddyn. Ar draws y llyn o Myrlan. Oedd i'r hew i ynddi. Dwi'n gael trochi nhw. Dyna beth ni'n alw'n ffynon oer yno. Rhyna ni gan alw eisiau. Oer, oer, oer. Mae'n siŵr bod dŵr codi oedd yma'r eitau. Trochi'n traed yn y llyn, ond oedd ni'n mynd cael mynd mon just ar fi yn y llyn. Oedd ni'n mynd cael mynd na cwpl. Ac o'na rei bysgotan, wrth gwrs, ac o'na rei y cwch allan, a rei ar y cwch yn bysgota. A llawer o bobl eraill o'r San Grisio yna, mewn gwahanol lefydd yna'n cael picnic, y bydda. Mae lot o lyniau yma o'r wedi tynnu llun, ar y ffordd i Conglog wedi tynnu llun, wedi cadwno braf neis i wneud ynddo. Ac wedyn tynnu fo ochr yma fel a tynnu llun y llun a'r copio'n fod ych yn gwybod sy'n cyfyd o psau dawn sy'n pwy ffordd mae o y top a'r gwylod mae o'n union i fath e. Yn i'n mynd i fyny i nofio oedd yn ni'n joio'n hun arg oedd yn i cael hwyl ac yn yma. Ond dwi wedi gweld profiad digaeth fawr yna fyd yn de plentyn bachau dad yn pob un. Yn 1959 ie. Y teulu o Lerpwl yng Nghymithaf yn dweud oedd wedi cael ei magu yn Dorhedyn a oedd wedi weithio i Lerpwl ac oedd wedi cyfarfod ei gŵr Lerpwl oedd yn Gymro Cymraeg wedi cael ei eni a'i fagu'n Lerpwl ac wedi cael ei i ddwyn i fyny yn Cymraeg lly ac oedd gen i bitor a'r plant yn cael ei dwyn i fyny gen i nhw yn Gymraeg hefyd yn Lerpwl. A ddim wedi dod i fyny, na, ddim wedi fyny, fath ag yn arfer, lly. A mae picnic i Cymorthin. Ac beth nesa, oedd yn gweld y bychan yn nilo i dad. Redodd i fewn i'r llyn, a mi aeth i dad ar ei olo, a mi aeth y ddau i lawr i ar i'r fam, felly Rhiannon, fynd i drio helpu. Ond oedd hi'n cael ei thynnu fewn gyda dŵr hefyd a'r ddau yma bar ferch yna a fedru gafael ni hi rwysfyd a'i thynnu hi o'na. Wrth gwrs, fan nhw golli'r tad a'r ma bychan. Ond beth oedd Rhiannon dweud amser hynny, oedd hi'n gwybod, oedd hi'n cael y teimlad i bod hitha hi yn boddi. Ond oedd hi'n dweud trwy drigar arni, na gafodd hi achub ar yr y ddau blentyn wedi dynnu hi, ond oedd golwg mawr ar ei chefni, oedd yn sgriffiadau gyd a'i dillad sydd wedi cael ei hwygo. Da chi'n mynd coelio, da chi'n bod ti wedi bod siŵr fath beth ynddo. O'na rhywun yn dweud bod na rhyw
pan hwnna di weilodd neu rhywbeth yn y syn, beth yn y syn, de. Ond, dwi'n gwybod, mae'n rhaid bod na'n... bod na rhyw ddymdar yn y fo, ac... Ond o'n di cael ei tynnu mewn chi. I'r syn, de. A lot yn dweud hyn, Lyn Brwnt ydy, a dwi'n ni'n licio bod o'n rhyw Lyn Dyd, de.